phauj, hnub no kuv tub los nto hluas, koj ntxhais los nto nkauj, ces kuv yuav coj kuv tus tub tuaj yuav koj tus ntxhais no lauj. Ab, yawg poj cuag, koj tuaj txog lawm ces koj coj koj tus me tub tuaj txog lawm ces zoo na, zoo ntau na. Kuv tus me ntxhais ces mus kawm ntawv siab siab loj es kawm tshooj plaub na, nyob rau hoob plaub ces hoob kws siab tshaj plaws ntawd poj cuag na. Kuv tus me ntxhais ces nws hnav xib xeb xij li os, nws yog vais vais lub li ces nws xeb xij li. Nws ces hauj lwm ntau tsis ntau li os poj cuag, sawv tsees los xwb ces nws yeej muaj hauj lwm tom txaj li lawm na, qhia rau koj paub li ntawd os. Nws ntswg hauj lwm nyob uas nws niaj hnub ua no ces tsuas yog nws tawb qhaub peeb xwb poj cuag. Nws mas txawj ua zoo nkauj tiag tiag poj cuag lauj. Tag nrho peb cov ntxhais nyob hauv peb lub zos no ces yeej tsis muaj tus noj tau kuv niag li na. Li ntawd es nug koj tus tub seb koj tus tub niam tais txawm li cas los kuv yeej yuav koj tus ntxhais. Li ntawd ces.